Good afternoon, everyone. So today morning, the first session, we looked at breadth first search. We discussed this algorithm already. So as an input, we have graph, V and E. Along with that, we also provide source vertex from where we are going to start entire BFS process, right? And the output for that algorithm is going to be what? The distance vector, the predecessor vector, and the breadth first tree. Well, let us see what is the algorithm one more time so we can revise that entire process, and then we will apply the same algorithm on given graph. So what BFS says, it says you go for the initial setup first. The initial setup is, look, when you start this process, you haven't explored any of the vertices yet. So all the vertices in a graph, forget about source, we will say all those vertices are undiscovered, so white color. Now if we haven't discovered those things, then the distance will be infinite, okay, and the previous vertex will be nil. Now for source vertex, what we say is we are going to start our process from the source vertex, which means we already know there is one vertex called S, so we have discovered it, and we will set its status to be gray. Distance is 0 because that's the place where we are starting, and the previous vertex for source is going to be nil. Fine. Now we need one queue in this entire process, so we'll take an empty queue first and we will insert our source vertex in that queue. Now after that, what we do is we go and implement or we perform the iterative process where it says until your queue becomes empty, you follow certain steps where we will delete one element from queue. We call it U. U is the current element or the vertex. Now for all vertices which are adjacent to U, we will check if that vertex is still undiscovered. Then we say that we discover it. So set its color to gray. Set a distance by simply incrementing distance of U by 1. And the previous vertex is going to be U. And whatever vertex you have discovered just now, V, NQ that vertex in your queue. Now you will perform these steps for all the adjacent vertices of U here. एक बार जैसे U का काम खत्म होता है, what you'll say, U is finished, so set its color to black, right? So this is what the algorithm is, and what we want to do now is we actually want to perform or we want to apply this algorithm on a given graph. So this is an example. Consider a given graph. Now by looking at this graph, I can say, oh, this is an undirected graph, and the source vertex is also given S. So this is going to be your source vertex. Starting from this vertex, we want to explore this graph in a breadth first manner. Okay. Now what BFS algorithm says, you will need some of the elements. So let us go and first do the initial setup, right? So what we need, look, we already have a set of vertices. Now when we apply this BFS algorithm, we are going to have the distance vector. We will also have the previous vertex vector or the array. We need one queue, and whatever element we delete from Q, if we consider it to be U, then all the vertices of which are adjacent to U will be V. So if this is U, then there will be V1, V2, V3 and so on. So all these elements we will need while we perform the entire process, right? So let us go and first do the initial setup. Well, initial setup, what it says, except from source vertex,
बाकी सारी वर्टाइसिस को white color apply करो, the status white, distance infinite, previous vertex nil. So what we do is we set all the other vertices to be the white color, then their distances to be infinite. I'm also going to keep this distance in within the vertex itself. So by looking at graph, I can say what is the distance, right? So we'll have distance vector as well as we will display those distances in the vertex itself. So all the vertices are having distance infinite and the previous vertex is nil. So that's the initial loop. Then for source vertex, what we say, the source vertex color is gray, distance is 0, right? And the previous vertex is nil. So that is all about source vertex. Then we take an empty cube and we insert the source vertex inside that cube, right? So this is the initial setup. Source को gray, 0 distance और nil previous vertex set करो, बाकी सारी vertices को white color, infinite distance and nil previous vertex set करो, एक empty queue उठाओ और उसके अंदर source vertex को डाल दो. Now this is the initial setup. Now what we do is we go and perform the iterative steps. Now once we have that queue, we are going to perform these steps. Queue से एक element निकालेंगे, okay? We'll take all the adjacent vertices and one by one we are going to perform these steps. And at the end, we will set the black color to current element, current vertex. So let us perform those things. Let us perform those things here. Now one thing, look, what I'll do is gray color at present I'll set yellow, and when we are done I'll set it to blue. Okay, so source vertex is gray right now, all other vertices are white, and we have the source vertex in our queue itself. So we start with deleting an element from queue. तो आपको क्या मिलेगा? You'll have S here. Then find out the adjacent vertices of S. You will have R and W. You'll start one by one process. सबसे पहले आप R के लिए देखोगे. Is the current status of R to be white? Yes, it is. अभी भी R जो है वो white color पे है. So we will consider that. सबसे पहले हम उसको क्या करेंगे? We'll set it to discovered. So उसका status gray करो. Then update the distance of R. S का जो distance है +1. S का distance है 0. +1 is 1. So the distance of R will be 1. Okay. So distance of R will be 1. And the previous vertex for R is going to be S. R आपने कहाँ से explore किया? S से. So you said distance, previous vertex for R is S. So that's all about R. Now don't forget to NQ R within the queue. So आपकी queue के अंदर आप R add करोगे. And then done. Okay. Then we'll go for the next element W. W के लिए same process करो. Is the current status of W is white? Yes, it is. Just a minute, guys. Recording चालू है. Please, थोड़ी बार बस. Yeah. Okay. Let's continue now. So we take the current status of W. Okay. Is current status of W still white? Well, if it is, yes it is, then we will go for the W.
change the current status of W to be gray, then update the distance of W, distance of S plus 1, so that becomes 1, W का distance हो गया 1, and then the previous vertex of W is S, और आप W को अपनी Q के अंदर डाल दोगे. So one by one we have considered all the adjacent vertices of S. We have covered all the adjacent vertices of S. तो S का काम खत्म, right? S is finished now. So we will change the status of S to be black. Right now I am doing it blue. Okay. So we are done with S. So we will say S is finished now. Now is your Q empty? Well, not. Q के अंदर हमारे पास और भी elements हैं. So what we will do? We'll go and perform a delete operation on Q. हमें मिलेगा R, and हम R के लिए बाकी की process करने जाएंगे. So what we'll do? We will check what are the adjacent elements of R. R के adjacent कौन कौन है? R के adjacent आपको दो मिलेंगे, S and V. S is adjacent to R. V is also adjacent to R. Then we will check भाई S का current status क्या है? Is it white? Well, no. S तो finish हो चुका है, black. So we will neglect S. अगर उसका status white नहीं है तो neglect करो. Go for the next one. V. Is the current status of V still white? Well, yes, it is. Then we will process V. क्या करेंगे हम? सबसे पहले change the status of V to gray. Then update the distance of V. So that's going to be what? Distance of R plus 1. R का distance है 1. 1 plus 1 is 2. So distance of V is 2. And the previous vertex of V is what? R. V का previous बन गया R. And then we will insert V into the Q. So we are done with S, we are done with V. R के जितने भी adjacent vertices थे सब खत्म हो गए, मतलब R का काम खत्म. Change the status of R to be black. And then you will repeat. Is your Q empty? Well, no. तो क्या करोगे? You are going to perform delete operation. आपको मिलेगा W. Check the adjacent vertices of W. You will have S, T and X. S का current status black, so neglect. T का current status white. Okay, consider your T. Change the current status of T to gray. Then T का distance update करो. W का distance plus 1. So 1 plus 1 is 2. T का distance हो गया 2. And T का previous vertex बन जाएगा W. Right? And then you insert that vertex into your Q. So T आप insert कर दोगे Q के अंदर. The same process we'll do for the X also. Check the current status of X. Is it white? Yes, it is. Then we'll update the current status of X to be discovered gray. उसका distance update करो. It's gonna be 2. Distance of X is gonna be 2. And the previous vertex of X is going to be W. Okay. So, yeah. Let's continue with the X. Distance of X becomes 2 and the previous vertex for X is W. And then insert your X into the Q. So W के जितने भी adjacent vertices थे आपने cover कर लिए. So आप ये बोलोगे ठीक है तो फिर W का काम खत्म. Change the status of W to be finished. So likewise you will continue the process. Okay, भाई current state Q खाली है नहीं है.
आप एक एलिमेंट डिलीट करोगे आपको मिलेगा v. v के एडजेसेंट देखो r. करंट स्टेटस ऑफ r फिनिश्ड, भूल जाओ. v का और कोई एडजेसेंट है ही नहीं तो v का काम खत्म. चेंज द स्टेटस ऑफ v टू बी फिनिश्ड. q से डिलीट करो आपको मिलेगा t. t के एडजेसेंट देखो w, x एंड u. इतने एडजेसेंट हैं t के. नाउ करंट स्टेटस ऑफ w इज फिनिश्ड, सो भूल जाओ. करंट स्टेटस ऑफ x इज डिस्कवर्ड, तो उसको भी भूल जाओ. करंट स्टेटस ऑफ u क्या हो जाएगा? वाइट, तो उसको कंसिडर करना है. सो वी से ओके, u इज डिस्कवर्ड नाउ. Distance of u is going to be distance of t plus 1, so that is going to be 3. u का distance हो जाएगा 3 and the previous vertex of u is t. So and you insert your vertex in the q also. तो t के सारे adjacent vertices खत्म. Change the status of t here. Make it black. आगे बढ़ेंगे. Delete an element from Q, आपको मिलेगा X. Find the adjacent vertices of X. It's gonna be W, T and Y. Check the current status of W. It is finished. भूल जाओ. Change the current status of T. It is finished. भूल जाओ. Check the current status of Y. It is white. अभी भी undiscovered है. So let us discover it. Change the status of y to be gray. Then update the distance of y, that becomes 3. Y का distance हो गया 3. And the previous vertex of y is going to be x. तो y को insert कर दो q के अंदर. And you are done with all the adjacent vertices of x. तो x का status हो जाएगा finished now. Now, is your Q empty? Well, no. Delete करो आपको मिलेगा U. अब U के adjacent देखो T and Y. Check the status of T. It is finished. भूल जाओ. Check the status of Y. Well, it is already discovered. भूल जाओ. तो U का काम खत्म. Update the status of U to be black. Is your Q empty? Well, no. We will perform a delete operation. हमें मिलेगा Y. Find out adjacent vertices of Y. आपको मिलेंगे U and X. Current status of U is finished. भूल जाओ. Current status of X is also finished. भूल जाओ. तो U, Y के सारे adjacent cover कर लिए. You will update the status of Y to be finished. And now you check, is your Q empty? Well, yes. जितने भी elements उसके अंदर गए थे सारे के सारे delete हो चुके हैं. So our Q is empty right now. And we will stop the entire process. Okay? So when you complete your entire process, make sure all your vertices are black. All are finished. And at that time, you will have the distance vector as well as the previous vector. Distance vector will tell you what is the length of the path from your source vertex to any of these vertices. And the previous vertex will tell you which one is the predecessor of your vertex in a path from source to destination. So the status will be something like this one. And while you were considering all the edges and previous vertices, this was the path you have considered. Whereas these two edges are neglected from the entire graph. So, well, what these vectors or arrays will tell you, it is very simple. Let's say you want to find a path from S to Y, from
S to Y. So you will directly have a look at the entry of Y. It says the distance of Y is 3. Okay, 3 jumps you have to take. 3 edge आपको consider करनी पड़ेगी. So it gives you the distance and it also gives you the path. Now what is the path? So it says y का predecessor कौन है? X. So y के आगे कौन आता है? X. ठीक है, x के आगे कौन आता है? W. Then you backtrack this entire array. W के आगे कौन आता है? S. और S के आगे कौन आता है? Nil. So here you will stop and you have the entire path now. S से W, W से X, X से Y. So we have 3 edges to be considered here, right? And that gives you the entire path also. So you have to backtrack your predecessor array and that will give you the entire path, right? So we have the distance vector, we have the previous vector, and the graph, subgraph, the tree is something like this one. At the end, it gives you the breadth first tree. When you explore it in a breadth first manner, finally you will have a tree. जो edge आपने consider नहीं की है उसको निकाल दो. That will be your tree. You will have a distance vector जो आपको बताएगा कि source से लेके बाकी सारे vertices के distance क्या है, the length of the path, and the previous vertex can give you the entire path by backtracking it. आप उसको backtrack करो तो आपको पूरा path भी मिल सकता है. So this is your BFS. Whatever algorithm we have written, we have also seen how we can apply or how that entire algorithm works on a given graph. So the next is exercise for you. एक नया graph जिस पे आपको BFS apply करना है. Now this is directed graph. Make sure you focus on the directions also. And the source vertex is also given. U is the source vertex given to you. तो मतलब वो ये बोलता है कि ठीक है, U से चालू करो और BFS अप्लाई करो. So it's the final status is going to be something like this one. Okay, something like this you will have it. That will be your trick. Now I've given you the result directly. You have to apply the entire BFS process on a given graph step by step. एग्जाम में कैसे पूछा जाता है? वेल, एग्जाम में क्वेश्चन हो सकता है एल्गोरिथम लिखो, सो यू हैव टू राइट दैट एंटायर एल्गोरिथम, और यू हैव टू एक्सप्लेन व्हाट इज BFS. सो उसमें भी आप यही एक्सप्लेन करोगे कि हाउ BFS वर्क्स एंड देन गिव द एल्गोरिथम. और मे बी एक ग्राफ दे दिया हो आपको, सोर्स वर्टेक्स दे दी हो और बोला हो कि अप्लाई BFS ऑन दिस. सो इन दैट केस यू हैव टू राइट द एंटायर प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप. हर बार आपको रिपीटेडली ग्राफ ड्रॉ करके करंट वर्टेक्स और हर एक वर्टाइसिस के स्टेटस दिखाने होंगे. यू हैव टू गो फॉर स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस, and that's the reason those kind of questions can be asked in either 6 or 8 marks. Okay, so that's up to you. Now let us discuss what is the time complexity for BFS. Look, this is the entire algorithm that we have discussed. सबसे पहले आप क्या करते हो? You go for the initial setup. You run a loop to set the initial status of all the vertices. Initially white करेंगे, infinite, and previous को nil करेंगे. And जो एक vertex आपने निकाल दी थी, वो एक vertex के लिए आप और अलग से statement लिखते ही हो. मतलब you are going to set all the vertices. So total vertices are what? V. So it will take order of V time. ठीक है, तो इतना पार्ट हो गया order of V. Then we have while loop on Q.
जो क्यू हमने प्रिपेयर की है. नाउ इफ यू केयरफुली लुक एट द एंटायर प्रोसेस, हर एक वर्टेक्स जो है वो एटलीस्ट नो हर एक वर्टेक्स जो है वो एग्जैक्टली एक बार क्यू के अंदर गई थी और वहां से बाहर निकली थी. If you check the entire process carefully, then you will observe that every vertex has been inserted in a queue and then deleted, and that is exactly once. तो ये आउटर लूप जो है वो कितनी बार चलेगी जब तक क्यू खाली नहीं होती. क्यू के अंदर कितनी वर्टेक्स गई थी, टोटल जितनी है सारी की सारी. सो द आउटर दिस while लूप is going to run for order of v time. Okay, then we have nested for loop for each vertex v which is adjacent to u. Now adjacent का मतलब एज हो तभी आप adjacent बोल सकते हो. तो ये for loop कितनी बार चलेगी, जब तक आपको नई अनडिस्कवर्ड वर्टेक्स मिलती है, राइट. तो जितनी एजेस हैं आपके पास वो सारी की सारी एजेस को आप देखने जाओगे तभी आपको एडजेसेंट वर्टेक्स मिलेगी. And this for loop will run for exactly edge number of times. So that's why we say it is theta of e. It is theta of e. So finally it gives you v plus e times. हर एक वर्टेक्स की जितनी भी एजेस हैं वो सारी की सारी एजेस आपने ले ली, तो ये सारी वर्टेक्सेस के लिए सारी एज कवर कर ली. So nested for loop already defines all the possibilities in E. So यहाँ से आ गया E और ऊपर वाला जो एक लूप था वो हो गया V. So total time is order of V plus E. That is the time complexity for BFS algorithm. Okay, that is the time complexity for breadth first search algorithm. Now in detail how this V plus E comes, you will learn it when you go for DAA, Design and Analysis of Algorithm subject in future semester. Right now you have to remember what is the time complexity of BFS, that is order of V plus E. Well, so that's all about BFS. The next one is depth first search, DFS. Now how it works, it goes to search your required vertex or a value as deep as possible. पहले वो डीपर जाएगा और एक्सप्लोर करेगा अंदर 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 जाके. So actually it is going to consider the most recently discovered vertex and it will consider that, means वो उसके adjacent को देखने जाएगा. अगर U से आपको V मिला है तो V के adjacent X को भी देख के आओ. बाद में आप देखोगे कि भाई यहाँ पे क्या था, W था या what. Okay, so you'll go deeper first. So if currently V has been explored, तो V के adjacent जितने भी हैं उनको explore करके आओ. When you are done with all the adjacent of V, then you backtrack. आप वापस जाओगे और बाकी के sibling देखोगे. Okay? Then you go back and you will discover the remaining siblings. So likewise, you are going to continue the entire process deeply. आप जाते जाओ, खत्म हो गया तो वापस आओ, you backtrack और जहां से भी sibling बाकी था वहां से sibling को कवर करो. So you'll continue this process जब तक reachable vertices cover नहीं हो जाती. जितनी भी vertices reachable है, you cover all those vertices. फिर कभी ना कभी ऐसा भी हो सकता है कि भाई हाँ, few vertices are remaining, still those are not reachable from the current place. Well, in that case, if there is any undiscovered vertex remains, then we will pick one of those undiscovered vertices and we will do the same process starting from that thing.
वहां से आगे बढ़ जाएंगे फिर से। Look, ब्रेथ फर्स्ट सर्च ऐसा नहीं करता है, क्योंकि ब्रेथ फर्स्ट सर्च क्या बोलता है, फ्रॉम अ गिवन सोर्स कैन यू फाइंड इट। जबकि डेप्थ फर्स्ट सर्च क्या करता है, उसको सोर्स की जरूरत नहीं है। डीएफएस ऐसा बोलेगा कि ग्राफ में कहीं से भी स्टार्ट कर लो, मैं रीचेबिलिटी देखूंगा, अगर कोई बाकी रहता है तो उसको भी कवर कर लूंगा लास्ट में। सो डीएफएस के लिए सोर्स पहले से होना जरूरी नहीं है। यू कैन पिक एनी ऑफ द वर्टेक्स फ्रॉम योर ग्राफ। ओके, सो व्हाट इट सेज, input for your DFS, depth first search algorithm, will be only the graph. ग्राफ दे दो एज अ इनपुट, उसको सोर्स देने की जरूरत नहीं है। नो सोर्स वर्टेक्स इज गिवन हियर। ओके, सो व्हाट इट डज, इट विल पिक एनी ऑफ द वर्टेक्स एज अ सोर्स और वहां से अप्लाई कर देगा ये पूरा प्रोसेस, और लास्ट में कोई बच गया तो वहीं से भी वो पूरा प्रोसेस फिर से करेगा। Now, as an output at the end of the process, वो हमें क्या देगा? Well, it is going to give us two timestamps. For every vertex, it will give you the discovery time and finish time. कब आपने उस vertex को discover किया और कब आपने उस vertex को finish किया. So it's going to give you the timestamp, discovery time and finish time. Along with that, it also gives you the previous vertex, so that if you want to find path, आप इसको backtrack कर पाओ. And it gives you the depth first forest. ट्री नहीं देगा, एक से ज्यादा ट्री अगर बनते हैं तो हम उसको forest बोलते हैं. So DFS process will give you depth first forest at the end. And while we are going for this entire process, हर एक vertex का status update करना है, we can use the same coloring scheme, white, gray and black. आप same coloring scheme यहाँ पे भी use कर सकते हो. So at last we will have discovery time, finish time, previous vertex and depth first forest. Let us see what is this algorithm. We'll go for the initial setup first. So what we will do is, for all the vertices in your graph, you will set the current status to be white, मतलब undiscovered. उसका previous vertex जो भी है वो nil रहेगा, हर एक vertex के लिए predecessor nil. और जब आप process apply करते हो, you will start your timestamp from 0. The current time is 0. So that is the initial setup. ये हमारा हो गया initial setup. उसके बाद, well, it says you explore each and every vertex in a depth first manner. हर एक vertex को हम depth first manner में explore करने जाएंगे. मतलब एक एक करके वर्टेक्स पकड़ो फ्रॉम योर ग्राफ और हर एक वर्टेक्स के लिए कुछ प्रोसेस करो. सो इट सेज, फॉर ईच वर्टेक्स यू इन योर ग्राफ, आप उसको एक्सप्लोर करने जाओगे, लेकिन एक्सप्लोर तभी करोगे अगर उसका स्टेटस व्हाइट है. सो इफ कलर ऑफ यू इज व्हाइट, देन वी विल गो एंड एक्सप्लोर इट. DFS विजिट, we will go and visit that vertex. Okay, what we'll do is we will go and visit that vertex. Now visit means what? visit करना मतलब क्या करना? In a depth first manner, किसी एक vertex को आप visit करने की बात करते हो, इसका मतलब ये है कि आप उस vertex के adjacent को explore करने जाओगे. अगर U को visit करना है तो U के जितने भी adjacent हैं उनको explore करने जाओ, तभी आप बोल सकते हो कि V visit हो गया, sorry, U visit हो गया. So this DFS visit is a separate function. Now let us see what is DFS visit then. So DFS visit, when we want to visit any vertex,
सबसे पहले तो हमने उसको एक्सप्लोर किया, सो वी विल सेट इट्स कलर टू ग्रे। यू को अगर आप विजिट करते हो तो पहले यू का स्टेटस ग्रे कर लो। देन वी हैव टू सेट द टाइम स्टैम्प ऑफ यू। हमने यू को कब डिस्कवर किया? वेल, इंक्रीज योर टाइम स्टैम्प बाय 1 एंड देन सेट द टाइम। टाइम स्टैम्प को 1 से इंक्रीज करने के बाद वो करंट टाइम जो भी है, दैट बिकम्स द डिस्कवरी टाइम ऑफ यू। यू का डिस्कवरी टाइम हो गया। और उसके बाद हम यू के जितने भी एडजेसेंट हैं वो उसको एक्सप्लोर करेंगे। मतलब यू के जितने भी एडजेसेंट्स हैं आप उसको एक्सप्लोर करने जाओगे, v1 v2 v3। so for each v which is adjacent to u, आप उनको एक्सप्लोर करने जाओ। हाँ, डेफिनेटली उनको एक्सप्लोर तभी करेंगे अगर उसका कलर वाइट है। और अगर वाइट है तो क्या? वेल, वाइट है तो आप ये बोलोगे कि आपको v मिला कहाँ से? u से। सो द प्रीवियस वर्टेक्स ऑफ v इज u। u हो गया उसका प्रीवियस वर्टेक्स। एंड देन मतलब v1 अगर आपने पकड़ा है तो v1 को विजिट करने जाओगे, v के एडजेसेंट को कंसिडर करोगे। v2 और v3 को साइड में रखो, पहले v1 के अंदर जाओ। नाउ हियर वी डू द रिकर्जन। रिकर्जन किया तो स्टैक खुद ब खुद आ गया यहाँ पे। सो डेप्थ फर्स्ट सर्च मेक्स यूज ऑफ स्टैक। अब जैसे ही v पे आप कॉल करोगे तो v का स्टेटस ग्रे होगा, एक टाइम स्टैम्प अपडेट होके वो करंट टाइम जो है वो जाएगा कहाँ पे? डिस्कवरी टाइम ऑफ v में। तो v का डिस्कवरी टाइम सेट हो गया। एंड देन v के जितने भी एडजेसेंट थे वो आप देख लोगे। सो रिकर्सिवली इट इज गोइंग टू एक्सप्लोर ऑल दोज वर्टाइसेस विच आर एडजेसेंट टू v1। सो v1 से आप वापस जाओगे v2 के अंदर, v2 से आप वापस आके जाओगे v3 के अंदर। when you are done with all those adjacent vertices v1 v2 v3 and all, तो आप क्या करोगे? you will say, oh I am done with my current vertex u का काम खत्म। so you will update the status of u to black। u का status आप करोगे black। u का काम खत्म। u के सारे एडजेसेंट वर्टाइसेस जब कवर हो जाते हैं, देन ओनली देन वी सेट द स्टेटस ऑफ u टू बी ब्लैक, राइट। अगर v फिनिश हो, अगर u फिनिश हो गया तो उसका फिनिश टाइम भी सेट करेंगे। सो अपडेट योर टाइम स्टैम्प बाय 1 एंड देन set it to the finish time of u। set it to the finishing time of u। so this is the recursive process of depth first search, and that handles the stack internally। so what it gives, when we are done with the depth first search process, it gives us discovery time, it gives us finish time, it gives us the previous vertex, and it gives us the depth first forest। and this one is the DFS algorithm। quickly have a look at the algorithm again। initial setup में हम क्या करेंगे? सारी vertex का color white, previous vertex nil, बस इतना ही करना है। डिस्कवरी टाइम और फिनिश टाइम पहले से हमें पता ही नहीं है तो वो खाली रहेंगे दोनों। एनीवे वी आर गोइंग टू सेट दोस टाइम जब हम एक्सप्लोर करेंगे। सो बिफोर वी स्टार्ट आवर प्रोसेस, टाइम स्टैम्प को बना दो 0 एंड देन यू विल स्टार्ट बाय पिकिंग वन बाय वन वर्टेक्स फ्रॉम योर ग्राफ। ग्राफ के अंदर से एक एक वर्टेक्स उठाते जाओ और प्रोसेस करो। प्रोसेस तभी करेंगे अगर उसका कलर वाइट है। अगर उसका कलर वाइट है तो उसको विजिट करने जाओ। सो यू गो एंड विजिट दैट वर्टेक्स। जब विजिट करने की बात करते हो तो उसका मतलब क्या है? यू एक्सप्लोर इट, तो ग्रे हो गया, मतलब वो डिस्कवर हुआ तो उसका डिस्कवरी टाइम भी सेट करेंगे। एंड देन वी विल एक्सप्लोर द एडजेसेंट्स ऑफ दैट वर्टेक्स।
U से V1 पे आए तो V1 के जितने एडजेसेंट है उसको देखने जाओ, और अगर वो वाइट है तो उसका प्रीवियस वर्टेक्स सेट करने के बाद उसके डेप्थ में जाओगे. डेप्थ में जाना मतलब रिकर्जन करना. So you will recurse the same process. When you are done with all possible adjacent vertices, आप करंट वर्टेक्स का स्टेटस ब्लैक करोगे. अगर वो फिनिश हुआ तो उसका फिनिशिंग टाइम भी सेट कर लो. So this is the entire process of DFS. Actually, we'll stop here for today. Okay. In our next lecture, well, tomorrow morning we have extra sessions, 9 to 11. Make sure all will join. So tomorrow morning we are going to start from the application of DFS on a given graph. इस ग्राफ के ऊपर हम DFS अप्लाई करेंगे. There is a self loop on Z, and look, DFS doesn't require any source node. You can start from anywhere. So what we'll do is tomorrow we'll start with the process of applying DFS on the given graph. Given graph के ऊपर हम DFS apply करेंगे, and we'll see what is the result. And after DFS, we need to have a look at minimum spanning tree and Warshall algorithm. So by end of tomorrow's session, we will complete our entire syllabus also. So that's all for today. Thank you guys. See you tomorrow morning. Bye-bye.